Vawisuna ka lungrila hung inlang chu, ringtuhai hi ei thi hi ei tawpna ding a la ni naw a, ei chatuon ram inṭanna ding chau a na. Pathienin a mi sandam a, a Naupa Isu Krista hmangin, chu mi sandamhai chu Lalpan iengtik amani chu van boruoka a mi lo ṭhuoi ding a na. Ama ngeiin a hril angin, in ta dingin hmun siemin feng ka ta. Chutaka hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta. Ka kuoma lang ka ti cheu, ka umna nangni khawm in um theina dingin, tiin a mi lo hril ang khan, iengtik amani chu mi ṭhuoi dingin ei Lalpa Isu Krista a hung nawk ding a na. Chu a mi hung ṭhuoi zoa chun, ni tina ei dam lai nia ei sinthaw dan a sie a ṭha hi Lalpa hmaa rel pekin ei la um ding a nih. Chu Lalpa hmaa rorelna chu tukhawma pumpel thei ding ei um nawh. Mi piengthar taphawt chu chu rorelna hmaa ngir ei ta. Rorelna chi hni um a, chi khat chu lalṭhungpha var rorelna ning a ta. Tuta vawisuna ei hril tum tak chu mi piengtharhai, sandamna chang ta, ei dam lai ni iengtin am ei hmang a, iengtin am rawng ei bawl a ti hi chu huna chun rel pekin ei um ding a na. Chu chanchin chu vawisun hin hi lai thu hi ei hang hril tum a nih. Awle, Pathien thu hmun khat lei suklang ei tih. Korinth hnina bung 5 chang 10-na. Mani inhnawla Krista zui dinga ko ei na. Isun tukhawm mi zui a nuom chun mani rinum pawisa loin ni tin a cross putin mi zui raw se. Tukhawm lei inletna kut innghat ta, hnung tieng nghakir chu ka rama mi ni tlak a ni nawh, a lo ti ang khan, hi intlansiekna le ka lei chawina ei dam lai nia hin, ieng angin am i taksa i nuom zawng kha chanchin ṭha Pathien thu leiin i hnawl hlak a ti hi ei ngaituo nuom um em em a nih. Mani inhnetuhai chan ding a nih. A fak nuom em em khawm chanchin ṭha le an mil ta naw chun nghei ngam. A du em em khawm Pathienin ṭha ti ta lo chu nghei ngam. A fe nuomna em em khawm chanchin ṭha le an rem ta naw chun fe naw ngam. A dit em em khawm Pathien thu le an kal chu la naw ngam. Piengthar ta Pathien nauhaiin ei dam lai nia rawng ei bawl dan le sin ei thaw danhai rel pekin ei um ding a nih. Rom bung 14 chang 10 kha ei tiem chun Pathien rorelna lalṭhungpha hma ti a hril a. Hi taka Rom bung 14 a hril le tuta Korinth hnina bung 5 chang 10 a hril hi thuhmuna ngai a nih. Hi taka roreltu ding hi Lalpa Isu Krista min thlantu ngei, thisena min chawtu ngei kha a ni ding a nih. Chu chu khawla mei hmu a, Johan bung 5-na chang 22 ei tiem chun, Pathienin rorelna po po chu a Naupa Isu Krista an kawltir ti ei hmu a. Chuleiin Lalpa Isu Krista thisena min chawtupan ei dam lai nia a min thlan tahaiin ieng angin am hun ei hmang, rawng ei bawl ti a mi enna ding a ni ta ding a nih. Chuleiin hi taka ro mi rel pek dinga ei Bible-a hrilhai hi hang en inla tawi titin nuom um ei hang ti a. Mathai bung 25 chang 14 a inthoka 30 kha ei tiem chun talent kawl thu ei hmu a. Lalpan nang le kei talent ieng ieng am a min kawltir? Ei theina talent Lalpan theina sukpung dinga, chu talent hmanga a rawngbawla, a hming inpaka chawimawia, a ram suklien dinga a min kawltirhai kha ieng angin am ei sukpung ti chu huna chun mi fie tang a ta. Luka bung 19 chang 11 le 27 ei en chun rangkachak tangka kawl thu ei hmu bawk a. Chuongin Lalpan nang le kei khawm hi rangkachak tangka a min kawltir a nih, hun ei hmang thu dam hi ni khata darkar 24, kar khata ni 7, kum khata thla 12, kum khata ni 365, inang vawngin a mi pek a na, tukhawm kar khata ni 8 a pek der nawh. Ni khata darkar 25 tukhawm a pek chuong lem nawh. Tukhawm ni khata ni 370 pek bik naw nih. Chuleiin ei hun hmang thu dam kha Lalpan a mi en ta ding ning a ta. Hun remchang ei hmang dan, Mathai bung 20 chang 1 a inthoka 16. Ei sum enkawl dan dam, Lalpan malsawmna sum le puon a mi pek hai iengtin am ei enkawl a? Luka bung 16 chang 1-a inthoka 12-a ei hmu. Annawleh mi chunga thil ṭha ei thaw dan dam. Galati bung 6 chang 10, Mathai bung 10 chang 40-a inthoka 42, bung 25 chang 34, 40-a. Mi chunga thil ei thaw hai hi Lalpan nakie le mi en ding a nih. Annawleh Krista kuoma thlarau bohmang hai iengtin am ei ṭhuoi lut a? Annawleh hrat naw hai Krista kuoma iengtin am ei ṭhuoi a? Daniel bung 12 chang 3, Thessalonika thawn khat bung 2 chang 19, 20-a ei hmu a nih. Chuonghai chu rel pekin ei um ding a nih. Chu el bakah Pathien thil mi pek hai ei hmang ṭhat le ei hmang ṭhat. Lalpan malsawmna chi dang dang, theina chi dang dang, hratna, varna, thiemna mi pek hai iengtin am ei hmang a? Korinth thawn hnina bung 9 chang 6-a ei hmu bawk a. Chun tuorna kawnga Isu Krista hnung ei zuina le khawvela hun ei hman ieng angin am ei tuor sel a? Ieng angin am Krista ta dingin ei tuor a? Ei tuor sel dan, Mathai bung 5 chang 11, 12, Luka bung 6 chang 22, 23, Timothe thawn hni bung 2 chang 12, Jakob bung 1 chang 12 hai ei hmu bawk a. Chu le a dang dang hai kha, chu huna chun ei sinthaw dan rel pekin ei um ding a nih. Vawisuna ei inthla zing ta, ei vui mek ta, Pi Rolut khom hi a dam lai nia thaw ang pei, chu nia chun rel pekin um tang a ta. Vawisun nia eini la dam hai khom hi, chu nia chun Pathien nauhai hi ei sinthaw ang peia rel pekin ei la um ding a nih. Chuleiin vawisuna la dam, Pi Rolut khoma a maksan a nau le te hai, a pasal, a tu le te sungkuo laina hai le, vawisuna hmangaitu Thlankhawm kohran hai khom hin, Lalpan hun tawi ti ieng chen am chance a mi pek ei hriet naw. Hi hun sung chance ei la nei sung hi, eini khom thei tawpa ṭhang ei lak theina dingin, hi Pathien thu hai hin hang inen inla ei nuom tak zet a nih. Chu taka ro a mi rel pekna chun ei Bible-a hin Tirko Paula le Peter le Jakob ziek ei tiem chun lawmman lallukhum chi nga ei Bible-a hin ziek pekin ei um a. Chuonghai chu nakie le Lalpa Isu Krista chun ei sinthaw ang peia a mi rel pek pha le a mi pek ding a na. Chuonghai chu ei beisei em em hai an na. Tuhaiin am an chang ding, ieng ang nuna umhaiin am an chang hlak a ti vawisun hin tawi ti ti hang en tum ei tih. Lallukhum a pakhatna mi hril pek chu lallukhum se thei lo a nih. Khawlam ei hmu a, Korinth thawn khatna bung 9 chang 25 inthoka 27 kha ei tiem chun, inrawl sengna hai dam chun a thaw ṭal ṭal taphot chun iengkima an insum hlak a nih. Anni chun lallukhum se thei hmu dingin an thaw a, eini ruok chun lallukhum se thei lo hmu dingin. Chuong ang tak chun a san mumal hre loin ka hlan hlak. Boruok chau hnek loin, kei le kei khom kan hnek a, ka taksa ka hnek rak rak a, suoka ka siem hlak, tiin Tirko Paula'n a lo hril a nih. Chu lallukhum se thei lo chu tuhai ta ding ni ta? Mani taksa thunun theitu, mani mihriem hluihai thunun theituhai chang ding a ni chu. Ringna rawng ei bawlna le ei intlansiekna khan mani inhnawla Krista zui dinga ko ei na. Isun tukhom mi zui a nuom chun mani rinum pawisa loin nitin a cross putin mi zui raw se. Tukhom lei inletna kut innghat ta, hnung tieng hma kir chu ka rama mi ni thlak a ni nawh, a lo ti ang khan, hi intlansiekna le ka lei chawina ei dam lai nia hin, ieng angin am i taksa i nuom zawng kha chanchin ṭha Pathien thu leiin i hnawl hlak a ti hi ei ngaituo nuom um em em a nih. Mani inhnetuhai chan ding a nih. A fak nuom em em khom chanchin ṭha le an mil ta naw chun nghei ngam. A du em em khom Pathienin ṭha ti ta lo chu nghei ngam. A fe nuomna em em khom chanchin ṭha le an rem ta naw chun fe naw ngam. A dit em em khom Pathien thu le an kal chu la naw ngam. Mi hmu naw lai khoma ringum ngam. Chuonghai chan ding chu a nih. Vawisunin nang le kei ti ei ringum unauhai. Ei du em em khom Pathien thu le an kal ta chu fak naw ngam. Ei thaw nuom em em khom Krista thu le an kal ta chun naw ti ngam. Ruol le paihaiin mi fel hai sien la, a rem ta nawh ti ngam kha kha a ngai a ni chu. Chuleiin lallukhum se thei lo chu mani inthununtuhai, mani inthunhetuhai. Hi takin iengtin am a ti a, inruolsiknahai chun mi'n a thaw ṭa ṭa taphot chun iengkim an sum hlak. Khawvela sport inruolsikna chi hran hran ieng discipline khom ni raw se. Chu taka ṭhang ding reng reng chu indiscipline pei lo, inthunun pei lo, nuom nuom fa, nuom nuom dawn, nuom nuoma umhaiin lawmman an lak ngai nawh. Chu nek chun exercise la pei, an taksa fak le dawn ding khom thlir hranga, a ṭha naw chu hnawl ngam a, ṭha fa ngam. Nuom chen chen zalhai an ni ngai nawh. Chuleiin mani taksa khom hnek rak raka, suka siem ngamhai chan ding a nih. Vawisuna ringtuhai ei ngaituo ding chu, nang le kei ei mihriem hlui, Galati zieka, tisa hin thlarau dona tieng an hawk a, thlarau hin tisa dona tieng an hawk bawk si hlak a. Thil thaw in tumhai chu in thaw thei nawna dingin chuonghai chu an inkal si a. Eini a kun mihriem pahni khum khawm a um ta a ringtuhai hin. Hringna thar le hringna hlui, ui le kel chu inrem tak an nih. Khawvel an rem naw tawk pahni khum khawm a na, tu mi ṭan lem, tu chu ma hrat lem hlak a nangma hin, nang hnawl hlak ngam rawh. Chuleiin mani inhnawl hlak ringtu ni inla nuom a va um de aw. Chu chu ni lallukhum se thei lo hmutu dinghai chu. Le pahnina en nawk ei tih. Lallukhum a pahnina mi tiem pek hi iem a na, hlimna lallukhum ti ni ti. A va ṭha awm de hlimna lallukhum. Awla mei hmu a, Thessalonika thawn khat bung 2 chang 19 chun, kan hlimna, kan lallukhum sung chu, ei Lalpa Isu hmaa chun nangni ngei hi in ni ding a ni naw am a nih. Philippi bung 2 chang 16, bung 4 chang 1-a hai chun, ka lawmna le ka lallukhumhai, tiin tirko Paulan, ringthar a lakhai kohrana phunhai kuoma hril a nih. Chu ni chun, hlimna lallukhum hi tuhai chan ding ni ta, thlarau mantuhai chan ding a nih. Thlarau bohmang Krista ke bula ṭhuoi luttuhai chan ding a nih. Hrat nawhai chel bata Krista ke bula ṭhuoi luttuhai chan ding a nih. Vawisun hin nang le kei thlarau bohmang pakhat bek Krista ke bula en lawipui dim aw ti ei ngaituo nuom a um ngei. Chu laia zawna hung um thei chu, thuhriltu kan naw a, pastor kan naw a, crusade thaw hlak khom kan naw a, i ti ni thei. Nuhai khom chu chun in filim dal thei. Lalpan nau le te pathum pali panga pek cheu a, in nauhai Krista kuoma in ṭhuoi tlung dim aw, ei nauhai. In khat pahai khom ei filim naw. Lalpan sungkuo mi pek a, ei nuhmei ei nauhai Krista ke bula ei ṭhuoi tlung dim aw a. A naw le nunghak tlangval ṭha tak tak, el var tak tak, them tak tak hai hi, ruol pawl them em em. A ṭha naw zawnga chun mi khom thlem thlu thei vieu hai hin Krista ke bula ei ruolhai ṭhuoi lut ve ngei tim aw a. Nuhmeihai khom thil hril inthiem vieu, thil ip lak in thei nawh. Zan tienga tu khom hril lo ding ti kha khawvar hman. Veng buk nan zuk hre hman el. Hi lang puin Pathien thu hril pei inla chu e, changkang ta ngei. Ei hril naw ni awm a nih. Iem a ta, mihai naw tieng ei ṭhuoi lut a, Krista ke bula ṭhuoi lut ta la. Chuleiin thlarau bohmanghai mantu ni ding a nih. Hlimna lallukhum chang ei ti maw na ke le. Thlarau bohmanghai pakhat bek mantu ni dingin buotsai inla. Kohranhai nuom a va um de aw. Le pathum nang fe zung zung ei ti ieng lallukhum nawk am a mi tiem a. Hringna lallukhum chu khawla mei hmu a, Jakob bung 1 chang 12 hmu. Iengtin am a ti a. Thlemna tuor hram hramtu chu a hamṭha. Fia um pha le hringna lallukhum Lalpain ama hmangaituhai kuoma tiem chu hmu ding a ni si a. A va ropui de. Tuhai chang ding am a le hringna lallukhum. Thlemna tuor muolsuotuhai hmu ding a nih. Thlemna ei ti hi ringtu i ni phot chu ni tuok ding a nih. Pathien nau thlemna tuok lo an um ngai nawh. Thlemna i la tuok der naw chun Pathien nau i ni nawh. Setanin a thlem nuom naw chen chu a rawihai a thlem thlem ngai nawh. A rawi nawhai ngatin i suolin a thlem hlak. Thlem ṭul lo i nih. Pathien nauhai chun thlemna harsatna chi tum tum hi ei ringna fiena hi tuok hlak a nih. Chuleiin rinumna le harsatna thlemna tuor muolsuo hlaktuhai chan ding chu hringna lallukhum a ni chu. Unau, nang le kei hi te, Ei nitin hringnun palna le, ei ngirhmun le, ei nina ang peiin thlemna le harsatna hi tuok ei tih. Ringtu taphot chu tukhawm thlemna le harsatna tuok lo ei um ngai nawh. Mi hriet lo ei ṭap thlok thlok chang a tam ti ro. Chu chu tuor mawl suo ngai a nih. Hel ni lo. Ringtuhai hin aw tuorna le rinumna hi hel ei tum tak tak zie tawp el hi. Ei hel thei bawk si naw. Pathien thuin rinumna le harsatna hel dingin a mi inchuktir naw reng reng. Chu nêkin tuor mawl suo dingin a mi inchuktir a nih. Ei ṭawngṭainahai khawm hi sukdanglam met ta ngei ei tih unauhai. Ei hang ṭawngṭai hi aw, ka hang ngai hlak a kei khawm. Aw Lalpa, kan hma tieng lo fe la, aw Pa, kan hnung tieng khawm hung la, ka sir vela um la, lam ṭhuom tieng lo um la, aw Pa, min tuoktir naw la, mi veng la, aw Pa, min hlawtlingtir la, mi suolhai khawm min tuoktir naw rawh e, ṭha takin min thawtir la, aw Lalpa, ni tin a lin mi umpui rawh, mi thaw pek rawh e, Pa, e he khai. Chowkidar fela fel ding ei ti tan tai Lalpa hi. Ei ni thaw ding reng reng um ta naw. Ei thaw bo le ei ti ni takin ka hriet. Chu nêkin harsat ieng ang hi la khawm, harsatna i lampui a um ding a nih. Khawvel ṭawng se phur a ni ti, ei ti naw zawng zawng ei hnem dawr dawr chang a tam ding a nih. I thawna tieng tieng i hlawsam ni um a tih. I thaw indikna khawm indik lo a min dem le hrilsietna ek se phuran an tum ta, an intum chang che khawm um ding a nih. Nisienlakhawm hel ngai naw rawh ngai kha, lungawi takin tuor thlang rawh. Ei ṭawngṭaina hla ding khawm hieng hi ni sien ka nuom a nih. Lalpa, mi sukhrat rawh, hi harsatna le thlemna hi tuor mawl suo thei dingin mi ṭhangpui rawh tiin la ti. A hel zawng a ni, ṭawngṭai la khawm hel ding a um naw. Ei fe tho tho ding a nih. Ei tuok tho tho ding a nih. Chuleiin thlemna tuor hram hram tuoi chan hap ṭha. Fian um pha le Lalpan hringna lallukhum a pek ding a nih. A va hei ṭha de aw. A le nawk a, ieng lallukhum am a mi tiem nawk a? Lallukhum palina mi tiem nawk chu felna lallukhum a nih. A le hi tuhai chan ding am a na, khawla mei maw, Timothe thawn hni bung 4 chang 8 ta ei hmu a. Tuhin chu felna lallukhum chu ka ta dingin sien a um ta. Chu chu Lalpa ngaituotu fel tak chun chu nia chun mi pêng a tih. Ka kuoma chau ni lovin, a hung inlang nawkna ngaituotuhai po, ngaituhai po po kuoma khawm. Tirko Paula'n a ti. Tuhai am an chang ding a na felna lallukhum hi? Krista hung nawkna beiseituhai, Krista hung nawkna ngaituhai an ni chu. Unau, nang i beisei khawvela innghatna in. Aw, ringtu tam taka chu khawvel hi ei beisei tawpna va ang de aw. Piengthar Pathien nau ni sien vanram beisei lo, chungtienga beiseina innghat lo. Hi khawvela hausakna dam, sum le puon dam, building dam, thiemna varna ringawt hi hnawt a. Chungtieng ram ngaisak hman lo, Isu khawm ngai hman lo. Chungtienga in ropui Lalpa mi pek ding dam, chatuona hringna mi siem pek ding dam, an sunga ei chawlna ding le ei thina khel tienga chatuon rama ei la damna ding tienga lungkham bang reng reng lova dam lai ni ngawt ela hun hmang zo i ni chun hi lallukhum hi chan ding a nih. Ringtuhai chun chungtieng ngaituo hlak rawh mi ti inchuktir nei Bible hmun tam taka ei hmu a nih. Nuhai, vanram ei ngai. Vanram ei ngai tak tak hmel rak naw de aw. Thaw ding ei hriet naw. A nuhai lei zuk ti a an tam de vai tin, aw pahai. Pum khat ei ni kha pahai ti sa na ding ei ni kha. Chuleiin aw tulai kohranhai en ro. Biekin tin khawm hang en ta u, ei hlim bek bek naw tlat el. Chungtieng lungril ei nghat naw ni ti. Hnuoi tieng ngaituona ei phum rawn ta lo ni a ti. Chuleiin ringtuhai chu chungtieng tirko Paula'n a hung nawkna ngaituhai, Lalpa beisei ngaw ngawituhai. Harsatna le rinumna an tuok chang khawma thil danga beiseina innghat lova Krista kuoma hlu lut hlakhai, Lalpa kuoma lungngai an beidongna hril hlakhai an ni ding a nih. A lei lungngai beidongna tu kuoma min hril hlak le. Aw, iemani chang chun ei lungngai beidongnahai dam hi, ei laibunghai, ei u le ei sanghai, ei ruolṭhahai le kohranhai le, annawleh mi hmangaitu ding awma ei ngaihai khawvela hin lungkham hambanga hei innghat ei tum hlak a nih. Unauhai, khawvela hin lungkham bangna thlak mi hemtu khawp an. Sung le kuo maw rawlthai ti khawm hi aw, lungkham bangna tak tak tlak ei ni le. Iemani chen chu ei thaw thei e, ni sien khawm, lungawina mi pe thei le thlamuongna mi pe theitu khawm an um nawh. Ei mitthlihai hru fai ding hin ei sung le kuohai dam eng beisei ngawt a aw. An hang hruk hlak e, an rawmawl a fai naw chun ei mit an hang sawt, hre ro. Aw, ei ruolṭhahai khawm ei mitthli an hang hruk hlak. Ana chun an hrukna kuo hi aw, ana sawt thei taluo. Unauhai, mitthli hru faitu ding chu Isu a nih. A kuoma ei tlung pha le mitthli hru fai ding chau a nih. Chuleiin, tirko Paula chun, a dam lai ni khawma ngai ngaw ngaw chu iengtik am ropui ni hung inlang a ta. Iengtik am inthlan ni hung a ti aw. Kei chu felna lallukhum khawm sien ka ta dingin a um ta. Kan tlansietna ka lam ka sawt a, tu khawmin inhlanin ka um zing ta. Ready made-in a um an chu ti. Chu ding chu eini khawm um inla nuom a va um de aw. A le lallukhum pangana ieng lallukhum naw ka mi. Ropuina lallukhum ti. Chu ropuina lallukhum chu khawlam ei hmu le Peter thawn khatna bung 5 chang 4 ei hmu a. Beram vengtu lal tak chu hung inlang pha. Ropuina lallukhum chawi thei naw chu hmung in ti. Beram vengtu lal tak hung inlang pha chu. Tuhai chan ding am a na hi, beram chawmtuhai hmu ding a nih. Kohran upahai, pastorhai, kohran ṭhuoituhai chan ding a ni chu. Aw, unauhai, vawisun khawm hin hi, kohran ṭhuoitu tam tak ei um a. Kei pastor khawm, ka upa chatpuihai, local committee memberhai, nuhmei ṭhuoitu, ṭhalai ṭhuoituhai, Lalpa beram kohran enkawltuhai hin, ei beram an naw enkawl hi, beram vengtu lal tak Lalpa Isu Krista thisena an chaw, a beram, a kohranhai enkawl a na, i enkawlna kawnga hin, lallukhum, ropuina lallukhum hmu khawpin, beramhai chawm ei ti maw ti hei ngaituo nuom um khawp el. Unauhai, berampuhai khawm ei ngaituo ṭhat a ṭul ta e. Iengtin am a tia Johan zieka chun, berampu ṭha chun beramhai ta dingin a hringna a pek hlak a tih. Beram chawmna ṭha tak chu ei hringna hi a nih. Ei thuhril ringawt hi lo ni naw a. Ei hringna hi lo ni tak a nih beram chawmna chu. Ieng ang ni thuhril ṭha vieu sien khawm, i hringna mi'n an en pha le an fak thei naw che chun i chawm chuong naw ni chu. Chuleiin unau, sermon thiem, thuhril thiem, ṭawngbau thiem el kha lo ni naw. Ei hringna hin ei chawm ding a mi ti chu. Unauhai, ieng angin ṭawng thei der naw la khawm, i hringnun mi'n en an ta, fak ding an hmu ding a ni chu. Aw, Pathien thu i hriet ta tulai. A bula le rei suok ta. Lekha khawm ei thiem ta. Programhai khawm nal tak takin ei hmu. Ei siem ei thaw. Nisienlakhawm ei hringnahai kuo hin fak ding ei hmu tuo naw am ni a ti. Aw. Ngaituo um tak a nih. Chuleiin ka rawngbawlpuihai, kohran ṭhuoituhai u reng el hin, eini khawm ropuina lallukhum hmu dingin inbuotsai tiu ka ti. Chuonghai chu lallukhum chi nga, ei Bible-a mi ziek pekhai, ei hun hmang dan le Lalpan malsawmna min khum ang pei a, talent a mi pekhai le sum le puon ei hmang dan, ei hun hmang dan, i hringna ei hmang danhai inthawk khan Lalpan a mi pek ding a nih. An le chu i lawmman a na, lawmman hmu naw ei um ding a nih. Lawmman hmu lo pawl um thei ding a nih. Khawlam ei hmu le. Korinth khatna bung 3 chang 12 inthawka 15 ei tiem chun, chun lungphum chunga chun tukhawmin rangkachakin amanih, tangkain amanih, lungmantamin amanih, thingin amanih, sawlhnain amanih, bupawlin amanih bawl sienla, mi tin sinthaw chu inlang a tih, meiin an lal ding a ni leiin, mei ngei chun mi tin sinthaw chu ieng ang am a na ti fie tang a tih, tu sinthaw khawm a kang chun ama chun chan a tih. Ama tak ruok chu sanhimin um a tih, meia fe thleng ang elin a tih. Unauhai, ei sinthaw hi Lalpan a hung fie ding a na, i thaw po po khan lawmman a pek naw ding che a nih. Hi taka hril chu, ei rawngbawlna le ei sinthawna in bawltu le mi tekhi ni chu. In chu mi ṭhenkhatin rangkachakin an bawl a, lungmantamin an bawl a, thingin an bawl a, sawlhnain an bawl bawk a. Meiin hang fie ro le chu in chu. Ieng ieng chu am kang a ta, sawlhna kang a tih, thing le ruo kang a tih, rangkachak le lunghlua bawlhai khan i kang naw ding chu. Unau, thaw fua in ngai hi, Nasa deua thawa en ngai hi, ei rawngbawlna hi Pathien pawm tlak a ni chie dim aw unauhai? A le entirna dingin, vawisun ei fe khawm, ieng le ei fe khawm. Nakie eini sungkuo ei thi ve pha mi hung tlawm an ti ti le ei hung a nih. Chu ni chun kirin hmaw rawh a kang chi a nih. Ieng le ei fe, hmangaina lei a nih. En ro, ei ram nawn khawm hi. Mi thien, mi hrien, mi lalhai thi chang chun, roa ropui nasa takin ei thaw a. Mi chin le mi retheihai dai kil kara mihai an thi hin chu ei ngainep deu hoi a ni aw. Unauhai, chuleiin ei sinthawna hi ngaituo ṭhat a ṭul a nih. A kang chin thaw pali ti ti la um de aw. Kohranhai khawm hi ka ngaituo hlak an chi ti. ICI thilthaw chu ṭhenkhatin eng pawm naw deu ni ta. EFCI thilthaw chu pakhat a ṭha naw met en ngai a. RPC thilthaw, Methodist thilthaw, AG thilthaw, EAC thaw. Ei kohrante kha ei hang ngai ṭha deu bik a ti ro maw? A kang chi ni, a kang chi ni unauhai. Pastor le pastorhai khawm hi, aw, ei rawngbawlna hang en hre pawm ang le mi sirin ei hang en deu a. A kang chi pastor a nih. Aw, kohran upahai hi te, iem ei chang tawl. Aw, berampu seng seng kha, iem beram him ni ta ei veng tawl hi. Ei beramhai ei veng tak tak an ta te, Pathien thua veng ni lo dai ner an pei a. Ei venghai khawm khu kel an ni zo man ta aw. Khuo pakhata kohrana upa pakhat chu hi. Hi na ti ni chu te, pa pui pakhat, upa pa, inkhawm ei hung naw a, Inrinni zan, Pathienni zan. Te tuta kar ei hung khawm. Zing ṭawngṭaina ka lo puong che ni aw, iengtin am i mi puong? Ei upa pa hin sakhi vadung te tui chak an thuk hlawp hlawp angin ei biekin a ngai theina dingin ṭawngṭai ding ti ka lo puong che. Upa pa hang hril ṭha nawk ta. Nang hi kei berampu ka, kelpu ka le. Nang hi beram ka sawn che chu kel i ti. Hang hril ṭha nawk ta, i ke kawp man ka cha hnuoi vuok nang hmang. Berampuhai khawm hei nasa de aw. Aw, unau ditakhai, ei ramin kum 100 Kristien ei ral kai ta chu, ei nungchang le ei Pathien thu pal ram tak hi unauhai a lan sam naw hoi te. Chuleiin nakie rawi naw, ei thaw nasat ang hu hin, Lalpan a kang lo dinga ngai hi tlawm pal a ti ti la um de aw a. Maw? Anni kohran nekin eini kohran nakie tam naw pal ei ti. Mi'n an ngaisak naw mi ti pal an ti, ti ni, vawisuna ICI nupuihai. Aw, ei kohran thi ni nai ni, ei fe rawn deu naw chun pawl dangin nakie nuoksak naw mi ti an ti, ti ni hung nasan, ei program tawl hman kir ro, a kang tho tho ding a nih. An le, kohran dang nupuihai kha te, ICI hai neng ti na van thaw reng ti en tuma hung in ni. Fe ro, a kang tho ding a nih. Unauhai, a kang naw chia thaw hi va ṭul ta de aw. Chuleiin ei ram Kristien nun hei en ṭhat a ṭul ta. Nakie le Krista lalṭhungpha ei lang ding a na. A roreltu ding nang i ni naw, kei ka ni naw. A min chawtupa, min thlantupan rorel ding a na. Aman hi chun dik, hi chun dik a ti hai kha lak ding a na. En ta u, khawla mei hmu le. Korinth khatna bung 13 hmangaina thu hril kha a van dik de aw. Ieng po khawm thaw lang, tlang san theina khawp el ringna nei lang khawm, ka taksa hi kang dingin inpe lang, ieng po khawm thaw lang, hmangaina ka nei naw chun, dar ben thekin riang mei mei ning ka ti ti chu ti. Aw, thei tawpin i thaw maw, nisienlakhawm, Krista hmangaina leia i thaw ni naw chun a kang tho tho ding a nih. Vawisun nia i unau nuoi sunpuina khawm hin, Rom bung 12 chang 15-na, lawmhai lawmpui inla, ṭaphai ṭappui ro, ti Lalpa Pathien thupek, tirko Paula'n a hung ziek sawm chu hmangaina leia fe ei ni chun kang naw ni. Chu ni loa, aw, eini khawm ei thi ve nin, inlawm lawm ang de leina, min mi hre naw ni hai, min hung naw ni hai. Annawleh in kawl leina va fe naw chu a mawi in dawk. Nakie rawi hin, khuo le bel nan mi hre sia ei fe naw chun a mawi in dawk. Chuleiin hung in ni, a kang hal ding lei chin chak tu hin. Chuleiin chun unauhai, Lallukhum Lalpan panga mi buotsai pek hi, eini khawm chang dingin buotsai ei ti va. Lalpa Isu Krista dit zawnga rawngbawl le, sinthaw le, a hnung zui a hun ta tak zet. Chuleiin i lungril a thienghlim, i hratna san iem a na? Aw, kohranhai hratna san hai khawm pu hi. Ṭhenkhat chu ei hratna san kui aw. Ama ma ma ti kui nei hratna bulpui ta. Aw, thil ṭha hang thaw deu a. Ei upahai nei hming an sam ta ding ei ring kha. An la hei sam chel a. Ei neka taima lo ei hriet hai hming an sam chu. Eini chu mi sam fu re kan ti ni. En ngai hlawm ei sawn chu a mawng ti a, a bo a tawp tieng kha tho a ti. Unau dittakhai, iem ei chang tawk le? Chu ni, ei pei naw ngei ham. E, nang i chang naw chu nei ti nang thaw ngei ta, upahai nang ti chun. Thaw ding a nih, ei ta i thaw ni. Aw, chuong ang le upahai ku kumbul rorel a inpaktu ding pakhat ku appointment pek el ding naw. Inkhawm zat a thaw ding. Chu chu ni hratna bul. Harsatna le rinumhai khawma Krista hmangaina leia. Tirko Paula chun hmangainain a mi tir lui a nih ti chu ti. Chuong hmangaina rawngbawlna sina chun kohranhai hi nen ṭha ngei ta. Unauhai, hun ṭha ei nei hlawm an ta u. Ieng chen am ei dam ding ei hriet le. En ta u, ei hun ṭha nei thil hriet ei po po, WhatsApp ei hriet ei, internet a. Annawleh ei message ei po po le news le ei hriet ei po po. A va mak de, a va mak de, a va mak de vawng an ta ti. A va mak de rama um ei ni ta hi. Aw, unau dittakhai, nang le kei vawisuna fe khawmhai khawm hi. Tu kum sung hin, tu Christmas hmang che ding an ring thei ei um le. Zing nawk i hun a ni thei a nih. Kar nawk hi ka hun a ni vel thei a nih. Chuleiin hun tawi ti ei nei lai hin a kang naw zawnga, nakie lal lallukhum hmu ding zawnga rawng ei bawl theina ding Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Amen. Le ka hun ka.